his time, in his time, he makes all things beautiful. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni inu abale okondeka mwa Ambuye pa programu yathu ya lero yati yanguleni ya Ambuye. Lero pa Wednesday 17 November 2021. Mawu athu a lero, mawu yamba akuchokera buku la chiwiri la Amakabeyo, mutu wa 7 kuyambira ndime ya 1 ndinso ndime ya 20 kulekeza pa 31. Mutenga wabwino ndi monga adalembera Luka, mutu wa 19 kuyambira ndime ya 11 kulekeza pa 28. Leronso mpingo kumbukira chaka cha Elizabeth Woyera wa ku Hungary. Mawu a buku lachiwiri la Makabeyo. 2 Amakabeyo chapter 7 verse 1 kenaka kuzayambiranso verse 20 kufikira 31. Pamasiku amenewo mfumu adagwiranso abale asanu ndi awiri pamodzi ndi amayi awo. Mfumuyo idafuna kuwawumiriza pakuwazunza ndi zikoti ndi zingwe zokwapulira kuti adye nyama ya nkhumba imene malamulo ankalesa. Mayi wawo ndiye adakhala wodabwisa kupambana onse, ndipo ngoyenera kumkumbukira ndithu. Ngakhale adaona ana ake ali kufa tsiku limodzi, adapirira zimenezo molimba mtima chifukwa chokhulupirira Ambuye. Adalangiza aliyense mchilankhulo cha makolo ake. Chifukwa cha nzeru zake zotamandika, adalimbisa maganizo ake achikazi ndi mtima wachimuna. Adauza ana ake kuti, ine sindikudziwa kaya inuyo mudapangidwa bwanji m'mimba mwanga. Mpweya ndi moyo sindidakupaseni ndine. Ziwalo za matupi anu sindidakonze ndine. Adachita zimenezo ndi mlengi wa zonse. Mwa chifundo chake azakubwezeranisoni mpweya ndi moyo, poti mwaziyiwala chifukwa cha kukonda malamulo ake. Antioko ankaganiza kuti mayiyo akumupepusa, choncho adayipidwa nawo mawu akewo. Popeza kuti mwana wang'ono anali moyobe, mfumu idayesa kumkopa osati ndi mawu chabe, koma adamulonjeza molumbira kuti azampasa chuma ndi zina zosiririka, akasiya miyambo ya makolo akewo. Adatinso azakhala bwenzi la mfumu, nazalandira udindo wapamwamba. Koma mnyamatayo sadasamale mawu akewo. Apo mfumu idauza mayi wake kuti amlangize mwana wakeyo
nzeru zoti apulumutse moyo wake. Mfumuyo itakamba naye kwambiri, mayiyo adavomera kutero. Koma ataweramira mwana wake uja, adapusisa mfumu ya nkhalweyo, ponena muchilankhulo cha makolo ake kuti, mwana wanga undimvere chifundo. Ine ndidakusunga miyezi 9 m'mimba mwanga, ndipo ndidakuyamwisa zaka 3. Ndidakulera, ndidakudyesa ndi kukusamala mpaka chaka chino. Ndapota nawe, mwana wanga, uyang'ane kumwamba ndi dziko lapansi, uone zonse zimene zimakhalamo, ndipo uzindikire kuti ndi Mulungu amene adazilenga zonsezo, pomwe panalibe kanthu kalikonse. Momwemonso adalenga mtundu wonse wa anthu. Usaope wopha munthuyu, koma ulimbe mtima ngati abale ako ndi kulola kufa, kuti mwachifundo cha Mulungu iwenso ndizakupeze pamodzi ndi abale ako. Mayi ake akulankhulabe, mnyamatayo adati, kodi anthunu mukudikira chiyani? Malamulo a mfumu sindiwamvera. Ine ndimamvera malamulo amene Mose adasiyira makolo athu. Ndipo iwe amene udaganiza zoyipa za mitundu zosautsa Aheberi, dzanja la Mulungu suzalilewa ayi. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka. Pa nthawi yomweyo anthu akamva zimene Yesu ankalangula, tsono adawafera fanizo. Popeza kuti anali pafupi ndi Yerusalemu, ndipo anthuwo aganganiza kuti Mulungu akatsikitsa ufumu wake posachedwa. Yesu adati, munthu wina wa fuko lomveka adapita ku dziko lakutali kukalandira ufumu, kuti pambuyo pake abwerenso kwawo. Adayitana 10 mwa antchito ake nawapasa ndalama za siliva 10, aliyense yake. Adawawuza kuti, mbachita nazoni malonda mpaka nditabwera. Koma anthu ake ankadana naye. Choncho mbuyo muno adatuma nthumwi kuti zipite ku dziko lomwelo kukanena kuti, ife sitikufuna konse munthu ameneyo akhale mfumu yathu. Komabe iye adalandira ufumu uja. Tsono atabwerera kwawo, adayitanisa antchito aja adawapasa ndalamawa kuti aziwe zimene adapindula. Woyamba adadza nati, Ambuye, ndalama yanu ija idapindula ndalama 10. Mbuye wake adamuwuza kuti, udachita bwino, ndiwe mtumiki wabwino. Tsono popeza kuti udakhulupirika pa zochepa kwambiri, uzalamulira midzi 10. Wachiwiri adadza nati, Ambuye, ndalama yanu ija idapindula ndalama 50. Iyenso mbuye wake adamuwuza kuti, iwe uzalamulira midzi 5. Koma wina adadza nati,
Ambuye, nayi ndalama yanu ija. Ndidayimanga pa kansalu. Ndikakuopani popeza kuti ndinu munthu wamkwizi. Mmalonjerera zimene simudayikize, ndiponso mmakolola zimene simudabyale. Apo mbuye wake uja adamuwuza kuti, ndiwe wantchito woyipa, ndikutsutsa ndi mawu ako omwe. Kani ungansiwa kuti ndine munthu wamkwizi amene amalonjerera zimene sandayikize, ndipo ndimakolola zimene sindabyale? Nanga bwanji osayika kupanga ndalama yangayi, kuti ine pobwera ndilandire pamodzi ndi chiwongolazanja chake? Atatero adawuza anthu amene anali pomwepo kuti, mulandeni ndalamayi muyipereke kwa amene ali ndi ndalama 10,000. Iwo adamuyankha kuti, pepani Ambuye, ameneyo ali kale ndi ndalama 10,000. Koma iye adati, ndikunenetsa kuti aliyense amene ali ndi kanthu azamuwonjezera zina, koma amene alibe, ngakhale kamene ali nakoko azamulandabe. Koma adani angawa aja angakana kuti ndikale mfumu yawowa, bwera nawoni kuno muwape ine ndikuona. Yesu atanena zimenezi, adatsogolera ophunzira ake kupita ku Yerusalemu. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale okondeka, mtenga wa lero tamva Yesu akupereka fanizo la munthu wina amene anapita ku fuko lina kukalandira ufumu. Ndiye asanapite adayitana anthu mwa antchito ake nawapasa ndalama za siliva aliyense yake, ndipo anawazira ma instructions oti achite nazo malonda mpaka atabwera. Ndipo atabwera anawayitanisa ndi kuwafunsa aliyense apereke account kapena afotokoze momwe anagwirisa ntchito zomwe anawasiyira. Ndipo mwafanizo limeneli Yesu afuna kutiphunzitsa zinthu zingapo. Choyamba, kuti Mulungu amapereka kwa ife matalents osiyana-siyana, gifts osiyana-siyana aliyense, koma out of his goodness and generosity, God gives us these gifts and talents. Kupeza kuti matalents anu si matalents amzako, magifts yanu si magifts amzako. Chachiwiri, Mulungu akupereka izi unconditionally, koma akufuna kuti tizigwirize ntchito. Very important lesson here. Kuti Mulungu sakupereka kutengera kuchuluka, koma momwe tigwirize ntchito zimene iye watipasa. Monga taona anthu osiyana-siyana aja anagwiriza ntchito mosiyana-siyana ndalama zimene anapasidwa. We too, God has bestowed on us these gifts and talents that we use for the good of each in the community, in the society where we live. Chofunika kwa ife sikuchuluka kwa zomwe Mulungu atipatsa, koma kuyesesa komwe timachita ndi zimene Mulungu atipasa. Nthawi zambiri vuto lalikulu likhala kuti
timataya nthawi zambiri. Nthawi zina tikuyangana ndi kumazirira ndikaduka maluso aena. Nthawi zina mpaka nong'ung'uza kuti I wish I was the one doing this. I wish I could do this like my friend. Abale okondeka mwa Ambuye, chotitandiza apa ndi kuvomereza momwe tilili, momwe Mulungu watipasa. Ndi maluzo ochepa kapena maluzo ambiri, koma kuchivomereza then kugwiriza ntchito chimene Mulungu watipasa. Let us ask ourselves, what are my talents? What are my gifts? Which God has bestowed on me and not the other. Zimene Mulungu andipasa koma sana pase ena. Zimene lalandira kwa Mulungu koma ena sana landile. Ndipo ndizikugwiriza ntchito motani. Pomaliza fanizo tamva Yesu akunena mawu oti kwa amene ali nazo azapasidwa, kwa amene alibe chomwe ali nacho chizalandidwa. Just imagine, to the one who has plenty, more will be given, and to the one who has little, even the little he has shall be taken away from him or her. Chomwe Mulungu afuna tiziwe ni chakuti we have to do something with what we have been given. Nthawi zina timakala ndikalidwe lopanga postpone kapena procrastination. All the gifts God has given us, starting with the precious gift of our life, the precious gift of the time we have, the gift of our good health, the gift of our families, the gift of our intelligence, the gift of our health. All these and many others which we cannot mention, zonse Mulungu atipasa kuti tizigwirise ntchito. Ni udindo watu kuoneza kuti we make the best possible use of each gift and talent, kuti we benefit others. Mwa Elizabeth woyera waku Hungary amene tikumbukira tsiku ya lero, tiye tipunzire kutandiza makamaka amene alibe mwayi komanso mpazo zomwe tili nazo tizigawana nawo. Ngakale mpatso ya chikulupiriro tiyeni tigawane ndi amene alibe. Tiyeni tizikuzidwa ndi mavuto a ena, tizikuzidwa ndi zosowa za ena. Tiyeni tiyesese kugwiriza ntchito moyenera komanso mokulupirika mpazo zimene Mulungu atipasa ngakale zikale zochepa. What God wants us to do is not much, but to faithfully and consistently use what God has given us for our good and for the good of everyone. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. My life to you I bring. May each song I have to sing be to you a love